Saro ka bang maiwal na tawo? Well, para sa imo ang istoryang ini. Dear Pai Doming, saro ako sa masugid na taga-subaybay kan sa imong programa. Kaya napagdesisyonan ko na ipadara ang istorya kan sa kuyang buhay. Saro akong taga-probinsya na grabe ang inagihan na pagtios. Pero daw anong pagtios ang inagihan ko? Tios man giraray ako. Nagpunang istorya ko kang grabe ang pagtios kang tubig sa samuyang barangay. Siring po kayo niso nangyari. Luya ako ng tubig. Daon may tubig pala man. Wala na nga ng tubig. Bati nagudo ako, uday akong pambasa. Aray pa kaniban, makulumanta. Siguro may naguri naman ka naman sa puraw. Mas lugod. Pati parong ka daw. Mos ka, susuntan duman. O, daraw namang baldi mo tabad, no? Makasanod ka duman, mamasa ka muna, tawang kayong ka. Madakop ko mo ng gada, nag-uuring ang kan tubig tabo. Kastaan ko man ang gada. Oh, ito si Dominyo, ginfran sa tubig. O, kaya man pala nagkastaan ta. Igpaparasulatan ginan host, dahil nakabot duman ang tubig. Ano ba nagsulatan? Mo tigpakaray ko nga na yung tubig dahil nagbubulos o. Alam ko daw dyan, may mga urati mo, kaya pala may mga sulat bagaw. Ay, natadi ako nagsusulat. Dahil nagbubulos di kaya ipakaray ko, ba't niya ako may tubig? Dahil mong baga, tapos kastan mo kung salaan mo kung... Paro ka daw mo yun, kaparong udo. Bangkayaw. Yo. Yung kabaglaan mo, no? Ano, saludo digdiyaw, yan o. Makusugong baga. Maraykan, mang-iwang ka muna doon sa... Mag-iros ka sa gapo. Naman kayo na. Bangkayong ka. Bre ka man, hinahinay ka man kamay ko para tara mo na isulatan ko. Tamay makadamog baga, ano ba kung masabihan? Ako ang kuyano hindi kan tubig. At nagbubulos pa sa tubig, di mo nawara na baga. Ade, yung pagkaaram kanta. Baad may mga taguang kanyang kan tubig na Tatay ko nga nahilay. nagbubulos kaya itig pakaray kukuta. O di anuan, dahil mong bagang bulos oh. Pari sa hindi may bulos balan ka sa bagaw. Nawara nga na itagaro, may nag-uuri talaga. Di ana. Anong gusto mong sabihin? Ako an maurik ang tubig digday. Ngayon man sana wara mang kaiba. Di ana klase muan. Pero wala daw kumig dito, bado magkagarapo ko kamo. Maraykan, pang-iwang-iwang na daw sa duman. O ano masayin daw? Lumagamang. Iwang. Karalaanin do kang tubig na ana. Dengan yung pagkaaram din. Saro na naman ang magayuno na istorya ang sa indong nahilingo niya na aldaw. Kaya ano pang tigalat nindo? I-follow na nindo kami sa samuyang Facebook page, Pai Doming. Mga tugang, kung kita igwamang kida ipagkakaunawaan, mas maray ng piguhuron-hurunan. Tamay mga bagay na mas maray tigaagi sa pag-iristoryahan kesa mag-iriwalan.